kaya katamungan. Betala po kaya katamong panalangin, dening makatuki. Kapasalamatan at kayadunan ding makatuki at ding karelang familia. Irene Cruz, Elena Castro, J.R. and Joanna Cancio, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Sikat and Almario family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Jen Castro, Rodolfo Cuenco, Celedonia and Visel Borlongan, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Michael, Erica Lianco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Joe Nereo and Santiago Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Eliezer, Edmond and Erickson Ramos, Manuel and Arnold Kayanan, Brian Datu, Jonel Alvarez, Adrian Malvar, Cynthia and Diosdado Masangkay, David family, Jane Caborata, Ning Faharit, Ronnie Gatus, Joseph Sapanta, Crispin Gatus, Mario and Jerry Gatus, Alan Kayanan, Romana Ocampo, Francisco Domingo Jr., Christina, Kenneth, Crisaline, Rosel, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Francis, Aurora, Froilan Domingo, Mary Jane, Yuan, Zach, Fritz Ross, Tina, Una, Migo, Mia, Roland Dison, Ivy, Gabi, Cassie, Calvin, Jeremy, JM, Daisy, Claire, Jose Ocampo, Eddie and Adang Buku, Romana Ocampo, JJ and Charmaine Between, Mark, Jeannie and Sky Between, Roy and Remy Between, Kayanan family, Joven Naluz, Camille De Leon, Bong Cabreros, Bronson Faye Manalansan, employees of GFI Gas, Richard, Paulo, Gia, and Rick Giao, Adolfo Garcia, Ernesto Dabu, Harold Kayanan, Willie and Tess Payawan, Christine Joy Payawan, Jimmy and Lou David, Sherry Bailey, Agu and Cel Roque, Linda Sanchez, Volet Evangelista, Remigio and Lucia Gosum, Jay and Narsin Sampang, Niña Marie Dayaw, Tita Gosum, Jeneline Carlos, Rosita Romero, Connie and Arnie Dukut, Alvin and Marie Grace David, Richard and Jane Giao, Rosario Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Edwin Gasa, Marilu Abuda, Clarice and Remigio Serrano, Rosalinda Manaloto, Ronel Ricatenco, Juanito Baby, Cor, and Ashley Sunglao, Mon, May, Nika, and Ran Stingson, Benedict, Ann, Maxine, and Brent Sahagun, Conchita Layog, Beng, Enzo, and Alexa Mendoza, Attorney Boy Aquino, Patrick, Ella, and Dane Mendoza. Para king makapasubaling kayaduanandi, Pay and Care Santiago, Soriano family, John Sebastian and Kim Jacob Soriano, Marilyn Hinco, Nell, Arlene, and Ferdinuki, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Jay and Teo Campo, Leo and Ruth Manlutak, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel, and Ethan Valentino, Joseph Emilio and EJ Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, BM Tonton Torres, John Patrick and Johnson Paul Pasion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecile Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Betty Ong, Meng and Jeffrey Rabadon, Hasmin and Bong Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, John Alfred, Alfredo Jr. and April Kayanan, Randolph Latero, Con and Nelson Parbo Jr., Al and Dicel Vitub,
Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Bernard Sibug, Jose Marie David, Crystal Jane Sasson, Ed Christopher David, Rosie Yumol, Mark Henner Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Jeronimo Gatos Jr., Aldrian Kayanan, Arnold, John Wilfred and Yvette Sales, Dolor, Heidi and Lutgarda Sanchez, George, Flora, Dave, Michael and Nancy Tambalo, Francis Joy Ocampo, Roslyn May Between, Maria Caridad de Dios, Nova, Nicole, Niel, Nisha, Jolan, Renz, Joanna, Angelita, Paz Dabu, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and J.R. Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blessa Pimwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Munoz family, Earl Clang Mendoza, Jesse and Cathy Rodriguez, Jade, Charm, Junjun, MJ Manlulu, pamilya ng Apong Ading, Emmanuel Santiago, Lazaro Santiago, Elisa and Ernesto Canlas, Romano and Elsa Castro, Edwin and Maricar Santiago, Eric and Giselle Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Christian and Kistlyn Gosum, Ramir and Claire Rembulat, Joseph Santiago, Crisette Ocampo, Olga Sanchez, Eddie and Concha Malig, Jaylene and Rita Malig, Kenneth and Marijoy Sandigan, Jomar and Casey Malig, Sadi, Randall and Princess Williams, El Shaddai Betis Chapter and Santa Ursula Prayer Group, Senaida and Christopher Bulanadi, Emil Pagku, Vicente and Dor Nulud, Sara Nulud, Patrick, Step, Gab and Derek Nulud, Adrian, Kath and Ali Nulud, Maureen and Lawrence Lumanod, Jocelyn and Brian Sibug, Princess, Prince Jana and Angel Sampang, Adelma Evangelista, Marichelle Cruz, Berilio David, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Manuyag. Paraking Malagwang Kapaldanan di Francisco Kayanan, Lori San Antonio, Eleuterio and Sudi Grace Ocampo, Rosario Gilas, Venus Cruz, Abreta and Laika Manlutak, Brihida Lansang, Nelson Lansangan, Emily Nunag, Helen Bocolos, Billie Jean Pineda, Vicente and Juanita Regala, Maria Castro, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Ricardo Cortez, Avelina Ramos, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Rosario Dayrit, Marcelina Layog, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Fermin Manansala, Jenaline Bibera, Lilian Sembrano, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Con and Nelson Parbo Jr., Titus Parbo, Romeo Jordan Alonso, Dionisio Cuenco, Edelwina Roque, Epifania Liangco, Melchor John, Jaime David, Joe and Nereo Tantenco, Marcelino Lagman, Rosita Romero, Russell Dizon, Ricky Lusong, Fernando David, Clarita Gosum, Sining Taruk, Ramil Manlutak, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelito Soriano, Priscilla Aguilar, Kit Villa, Orit Hofstein, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Enedina Between, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Gonlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Flora Tambalo, Francis and Jomar Kiambao, Minerva Delfin, Gian Chamson, Jesus Kayanan, Ariel Flores, Danes Imbok, Eduardo and Eduarda Buco, Salud Calma, Froilan Domingo, Dr. Lance Garcia, Cesar and Elma Guanlao, Wilma Cunanan, Ferdinand de Dios, Efren and Ines Lopez, Rolly Felipe, Pedro Jr. and Juliana Salonga, Tolentino Santos, Joseph Arcilia and family, Marfred, Lilibet Marius, Jordan Jericho Miguel, Lian Garcia, Cesar and Elma Guanlao, Annette Lakindanum,
Nancy Chan, Alan Pangilinan, Veronica Manalang, Muñoz family, Guillermo and Adelaida David, Dante Prado, Eufronio Ocampo, Aiden Borlongan, Narding Zeni Felicitas Nulud, Felisa Tapawan, Clarita Serrano, Jason Dimaon, Patricia Ann Bautista, Karil Joy Bautista, Florencia Rivera, Job Karel Cleland. Para king kapayapan ding kaladwadari, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Jomer, Aleo, Adela, Mania, Reynaldo, Esperanza, Adoracion, Sani, Melinda, Agustin, Flora, Lulita, Lynette, Carlito, Pablo, Juan, Ronnie, Jesus, Angela, Angelo, Romana, Atanasia, Bienvenido, Marilyn, Anastasia, Marlene, Ruel, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Mario, Lani, Tess, Primo, Crisanta, Roxanne, Felicissimo, Prudencio, Rosa Gintu, Rodolfo, Joland, Lucia, Lucy, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Maria, Norberto, Nemerato, Benito, Glenn, Erlinda, Ernesto, Francisco, Arsenio, Maria, Benedicto, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana, Jose Apolonia, Pablo, Maria Crescencia, Parasing, Adoracion, Elfreda, Paulina, Flora, Feliciana, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo Modesto, Socorro, Maria, Bonifacio, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loretta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Rafi, Randy, Charlie, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda Modesta, Crisanto Junior, Pedro, Caridad, Crisanto Senior, Reynaldo Avelino, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Esperanza, Adoracion, Ruben Senior, Teresita, Alfredo Senior, JC Adrens, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Ernesto, Milagros, Pedro, Catalina, Dominga, Berta, Marivic, Zoilo, Catalina, Gregorio, Maylin, Magdalena, Ernesto, Alfonso, Abel Senior and Junior, Rosita, Alfred Senior, Adelaida, Victoriano, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Arsenia, Jose, Dominador, Faustino, Reynaldo, Perlita, Virginia, Fortunato, Beatriz, Salvador, Wilfredo, Eustaquio, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Fernando, Randy, Raquel, Conrado, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Pining, Angelina, Violeta, Agata, Abnel, Angelo, Ador, Zenaida, Brigida, Benjamin, Paul John, Jose, Generoso, Melencio, Eduardo, Milagros, Ben, Rosalina, Renz, Paul, Pedro, Paula, Rico, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Perla, Baby, Fulgencio, Alex, Arnold, Angelo, Felix, Bayani, Arsenio, Ignacio, Pasencia, Benjamin, Jennifer, Basilio, Juana, Escolastica, Maximo, Raymunda, Michael, Daniel, Pablo, Noel, Damasa, Cosme, Carmelita, Marcelina, Noel Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Edsel, Noel, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emanuel, Angelina, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Hildegardo Ferreras, Angel,
Miyagi Sr., Edwin Fred Sr., Maria Catalino George, Michael, Marcelina Armando, Josephine, Jojo, Elizabeth, Catherine, Julieta, Rosalina Ireneo, Florencia Atelano Roque, Bienvenido Celedonio Ernesto Emanuel, Concepcion Carolina Edna, Policarpio Moises Maria Eulogio Pelagio, Reynaldo Milagros Alma Josefina, Marilen Filomeno Cayanan, Jocelyn Gregorio Ricardo Sr., Maria Grace Teresa Rudy, Rogie Sanchez, Pasencia Romero, Angel Atalia Angeles, Raimundo, Leonila, Marcial Apolonia, Willie Guanlao, Norma Merto, Aurelio, Kizon, Dr. Ann Catherine Magcasi, Lourdes Narciso Aurea Benjamin, Cecilia Renato Roberto Nena Coronel, Norman Jose Aquino Jr., Emerita Rivera, Alfredo Aurora Carlos Salome Mariano, Consolacion Leticia, Felicitas Eustaquio Tomas Consolacion, Eduardo Josefino Aison, Willie Tan Ignacio Cruz Sr., Ferdy Ferrer, Jose Cuenco, Julia Alberto, Rex Ice, Josephine Vicenta Josefina Chodora, Sean Francisco Maria Antonio, Sis Jean Mary Guanlao, Noel Rita Graciel Nelson Parbo Sr., Pablo Josefina Jenny Atienza, Eddie Jomar Ezequiel Dimaon, Rading Leonardo Sr. Milagros, Raul Teresita Roque, Catalino Lydia Ruben, Alfonso Zoraida Segundina, Teresita Julieta Joan, Dionisio Cornelio Jesus. At karing maldang kaladuaking purgatorio, lalong-lalo na karetang ala ng makagan na kakarela. Otang mititipon lading adotlo, karing busal da cukungan aning Ginoo, mantabe ka sa Ginoong Yesu Kristo, ke kaming pupuriking banal mong labyo, otang daradit ming ke kang hugot, o Ginoo Dios mío Emmanuel. Otang mititipon laning atawatlo, karin busal ka cukungan aning Ginoo. King lagyo na ning iba, poning anak, poning Espiritu Santo, ing kapayapana ning Ginoo manatili kaya kayongan. At kaya kanti mo rin. Kaluguran kong kapatad, tahimik tapos saguling pasalamat ing Dios, ing milabas siya iting patingapon, kareng pong dakal may bakuna, karing volunteers tamo, keng gobyerno may provide kaniting bakuna, pasalamat tamo po. Keng pamagbalik ng job, at yun ay po'y job, kay bat ning COVID. So,
Pasalamat mo po king Dios, maski makanano, miyabi-yabi tapa, mikiti-kit tapa, bisat man ating pandemya. So tahimik tayo po sa guling pasalamatan ng Dios, nakikibot, tahimik king bieta mo. Ikang miyuman pasala karing matadaring bulag at magkalulunas king kaya kaming pangaalipan at pangasakit, Gino pakalolo. Gino pakalolo. Ikang babie panabilin at misasane karing talasuyo mo, Kristo pakalolo. Kristo pakalolo. Ikang mamantabi kaya kami arapanan ng Diyos, Gino pakalolo. Gino pakalolo. Ing Diyos sa mayupayang totoo pakaluluwa na katamo at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala nakatasana king bie alangang Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, Diyos ning kayapan, pagsadyan me ing sablang lelangan, ipagkalub me kaya kami ing metong epektibong lugod para karing kapatad ming daralan kasakitan, pauli ning kakulangan da kabiyayan. Itinganaduan mi, king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libro ng Ezra. Inyang oras ning pamidaon ay, tinalkad ko ketang lugal, anong nuko migmalon. Gabak-gabak ko imalan at balabal. Kaybat, siniklawd ko at tinasding gamat ko, ban manalangin king ginong kanakong Diyos. Ngako, o Diyos ko, ako makayat na kaya ka, pablas sang marine ako. Uli rading kaya kaming dakal a kasalanan, asusukdulla ang gabanwa. Manibat na king kapanaunan daring pipumpunan mi, ang ganang yeli, menatili kami king maragul a pami kasala. Uli rading kaya kaming kasalanan, mi pailalam kami karinggamat da, ring ari daring pagano. Ikami ding ari mi at ding pari mi. Pematera kami, kinwa pibandyan, binihag, at binili king alang kaparang kamarinayan. Dapot king sinaguling panahon o ginong kaya kaming Diyos, meging malam ka at pepaintulutan mo, ing makatakas la king pangabihag, ding mapilan kaya kami, at ngeni manok nangan payapa, keting banal ming lugal. Dininan mo kaming pamikatagon, ban metimawa king pangayalipan. Alipan kami, dapot ika, o Diyos, emo kepeng gulutan king kaya kaming pangaalipan. Pepabal mo ing lugod mong kupas king kapamilatan daring ari ning Persya, at pepaintulutan da kaming italakad yang pasibayo ing kaya kang templo, larinan ding paderna, at manuknangan payapa king Huda at Jerusalem. Amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. ing pakibat tamo, mipuriye ing Diyos ang mabibiye kapilanman, ulitan taya po. Mipuriya ing Diyos ang mabibiye kapilanman. Mamarusaya at kaybat at inyang pakalulu, mamaldugya king kalalalaman ning lalamlabwad, at ya ing misasakang ibat king kasiran na sakdal, karinggamat na alametong mang miligtas, pakibat. Mipuriya ing Diyos ang mabibiye kapilanman. Uling agyang kinalat na ko karing bansa, pepakit na kaya kayo ing degulana, agyaman ka rin. Parangalan niya arapaning balang mabyelelangan, uling ya ing ginong kaya katang Diyos, ing ibata at Diyos kapilanman, pakibat. Mipuriya ing Diyos ang mabibiye kapilanman. At ngeni suryan nyo nung nano ing gewana para kay kayo.
at puryan niya king matning siwala. Panuanan niya ing ginuning katuliran, at parangalan niya ing ari ning sablang panahon. Pakibat. Mipuriya ing Diyos sa mabibiye kapilanman. Para kako, parangalan ke ing kakong Diyos, ating puso ko magsayay king ari ning banwa. Bustan yung ding sablang tao magsalitala, dikil king kayang kamalan, at midalit lang kapuryan king Jerusalem. Pakibat. Mipuriya ing Diyos sa mabibiye kapilanman. Magbalik na kayo, ikong palpikasala, daptan nyo ing matulid arapana, maggang balikdano kong mitmong kaya panlub, at ipakit na ing kayang pakalulu. Pakibat. Mipuriya ing Diyos sa mabibiye kapilanman. Ako ing sala na ning yato, nga na ning Ginoo. Ing tuki ka na ako, mikasuluyang babye-bye. Ing Ginoo manatiliya kaya kayungan, At keka antimurin. pamamasa king mayap a balita, agbang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Inawas na lang Jesus ding 12 at dinina na lang upaya at kayupayan palwal demonyo anpon pakhayap karing miyayaliwang sakit. Tibura na lang naman manaral tungkol king kayaryanan ng Diyos at pakhayap karing masakit. Sinabi na karela, kayo magdalang nanuman kim pamaglakadyo, maskit tukod, supot, pamangan, kwalta o imalan, subalit mo king susuludyo. Lukarin man lugal at tanggapanda kayo, manatili kayo king metong mong bale, hanggang kayo lumipat, sumangid abalen. Nung sakaling era kayo tanggapan, lakwan nyo ing balen ayta, at ipagpagyo ing alikabok karing kaya kayong bitis, antimong tutol laban karela. May kola ring alagad, at may muntala karing baryo, ipanaral de ing mayap abalita, at pakaya pandala ring masakit king balang lugal a pintalanda. Kapatading maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pagat panapon po kaya kayungan. Mumuna pong daily burita lang dinan maragula kapasalamatan ng pong maya po oras di Brother Mok, ang po rin kayong volunteers na sinaw po ban kanita halos may gitla kanong atlong dalan ng medinan bakuna keni kekatamo. Mas weli tamo po keti lalong-lalo na kayong parokya tamo, organisata mo po. Karing aliwang balen, ala ko pong daramdaman magagawang makanini. Anya sabog pa yung pamamye bakuna karela. So pasalamat tamo po kanining grasyang miras king parokya tamo. Anya pong dininanong mission ning Ginoo dening alabgad na. Munta karing miyaliwang balen, panabi dala ring demonyo, at pakaya pandala ring
miyayaliwang ating sakit. At bala mo hanggang ining mission tamo. At nasa ko, kikilala tayo pa, iting mission na iti. Kaya mo po karing 12 alagad binyana ng Ginoo. Kaya mo karing pari. Ining mission po ngay ni para kaya katamo yangan tutuki at maniwala kang Kristo. Agkatana katamo. Palwalan nyo ring demonyo, karing aliwan tao, pakaya pa nyo la ring sablang masakit. Ngayon po, more than ever, kailangan niya ini. Lalong-lalo na susuko no ring aliwang doktor, aliwang nurses, mapagal na la talaga, tatakot na la, susuko na la. At sana ita mo man, apakayap tala ring miyaliwang sakitan. Anya pong sinabi na ni Ginong uluan nyo ring masakit. E na po amanwan deta mong physically ating sakit. Alim mo po, amanwana total well-being daring tao. Ding masakit kaladwa, ding masakit isip, ding masakit puso, ding masakit bulsa, ding masakit miyaliwang sakit. Alim mo itang physical sickness, alim mo COVID. Dakal tapong masakit ngeni. Kilalanin niyo po, tandaan ninyo, dakal masakit ngeni. Then mong politiko tamo, ay, sobra na lang sakit. Malalano ring politiko. Aliwang sakiting Mirs Karela. Ren mong trolls, then mong fanatics, then mong makamarcos. E balo nang sakit di Mirs Karela. E mo balo hanggang ini bulagla. Then pong negativist, then mapanyira, ring basher. Ay, then dakal na pong murit at sira at masakit kaya katamo. Kabilang tana po, kabilang tana kareta. Miyaliwang sakit ing araranasan tamo. At ining aman-wanan ni Ginong uluan niyo. Sumab kayong manulo karening masakit arene. Isipan ko lang mo po rin masakit at miyaliwang sakit yung miraras kaya katamo. Ako mismo sasakit na ako. So, paborin niyo pong mag-focus tamo kayong meto nga sakit. Mag-focus tamo, ngayon mo, kayong meto nga sakit. Yung sakit ning sabong. Sakit ning sabong. Malati ko pa po, balo ko na ining sabong ay ni. Potang bulsitan may tatang ko o makoyay tang at inyang klase nga ame. Mag-serve yaman keng pisamban kanita, ay kaibat na ning mig-serve tanggat panapon, maniblas na yung manyoklene, balo minanoya munta, muntaya keng klase na keng sabong. Mua ko kanita kang tatang ko ring sasabong ya. At ang gaman ngeni, mua ko keng sabong. Dakal tana po ababalitan, lalong-lalo na ngayon may naliwanay po porma yung sabong. Dati kanyang Coliseum, kanyang sabungan. Ngayon kayang shipping bale, kayang bakuran, kayang bale ng kay, timpapasabong, kayang TV, timpapasabong, nang kay anak makalati, sasabong, nang kay pati babae, sasabong, nang kay may shipping lang bale, sasabong. Bihira na pa mo po rin salita kanini. Pero baluta mo po yung efekto na. Dakal ta na po ababalitan, dakal nang miras kwento ka na ako. Familyang may bankrupt, anak ka may sirabye, mga lating teenager manako, huling may kawutang lang maragul, at ating pang makalungkot na kwentong mag-suicide la, huling may sambut laking sabong. Kaya mo po sabong ini, takal miyaliwang sakit katuglong na ning sabong. At manibat kanita po ing Santa Iglesia na labanan ning sugal. Manibat kanita. Although siguro may nahimik yung bagyang ini. Huling nandin po ting minaus ka na ako, amo, nanggagawata mo ako. Diyos ko nga ako, karin mong politiko, sasawa na ako nga ako.
Karen mong tatagal, ano karakal din tatagal na, bisa din, buri din palitan ng Duterte. Nakamurit na lang ako. Yung dahilan po, ba't kontra yung Santa Iglesia kayong sugal? Ulimbala mo, yung sugal, papayiral na, tuturo na kaya kata mo. Lako, mayan mong mikwalta. Mayan mong mikwalta. Nakakailangan mag-obra, nakakailangan mag-aral. Basta't biyasa kang sugal, basta't ating kang tataya, milabas ka. Ito po yung tuturo na ng sugal. Ito yung tuturo na. Nya itatong ko kanita, maski ulam mine, itayane pa eh. Nya mo ako keng sabong. Nya kay muli yung malungkot bubulad, balo mina kanita, may sambutya. Alaki yung ulam kanita, dil-dil kaya ngasin, uling may sambutya. Patakay manyambut ya, magkaulam keng litsyon ng manyambut ya. Pero once in a blue moon mo po itang manyambut ya. Ing sugal, lalo na yung sabong, mungunan dili, sisira na ka oras. Sisira na ka inspirasyon po, sisira na ka paninap kimbe, sisira na ing lalako na itang malutanang tuturo. Na masenso ka, uli muning sipag at tiyaga. Na minawa ka nung mapagpasensya ka. Na may bendisyonan ka nung malingap ka king sarili mo at karing kapara mo at karing familia mo. Bala mo yung sugal, bubura na nga nini. Basta sugal ka, milabas ka, ito. Lalako na po yung na kaya masyado tang makafocus kayong sugal na tapin, nakakalinuan na kailangan tang magsumikap nung bisa kang talagang sali sa kimbye. Kailangan ka magtiyaga, magsakripisyo, maging mapagpasensya, malingap kayong pamilya. Ban kanita talagang minawa kayo, anding metong nga pamilya, at apag maragulyo, ing pipagalan nyo, at ikwayo kayong sipag at tiyaga. Ing sugal, sisira na po ito. Ing sugal, nano man sugal, weting ya, sabong ya. Tuturo na katamo mong lukluk at manayang lagu-lagu hanggang tumod ka. Mga yun yung turunan ng Diyos. Yung turunan ng Diyos, mag-obra kayo kayong sarili yung tawas at sarili yung pagal. At kayong makanini, apag maragulyo, nung noyo ibat, ding atipon niyo. Ini po yung tuturunan ng mayap a obra, ng mayap a biye. At ining paralan ini, ining pamalulong ini. Awsan kayong pamalulo. Po kailangan maging mabayat. Kailangan maging mabayat. Kailangan magdalakan dakal piban dyan, ba mong alingapan dimpengari mo o ring familia mo. Kailangan magbit-bit kang dakal pabayat kay sarili mo, ba kanita, asuyuan mo la, ding matuwa mo. Ban kanita, maging maganak ka karingaliwang tao. Ban kanita, makaayli ka karingaliwang tao. Ning kay, timan mo yung kailangan. Palipo yung meto nga masanting nga panulo, ang pong saup karing masakit, wapin ito. Di na nyo lang oras, luklukan nyo lang, kwentuhan nyo lang, tapikan nyo gulot. May likang manyaman at mayumong ay likarela. Alben mo man, pilan mo aldo kumayap ya. Pangadime, syempre. Mga di kayo. Po kailangan mabayat ini. Yung nga manwana ng ginong, ako magdala mas kinano-nano, ako magdala ni pama, kading susopan nyo, pakananda ka. Deng taong lilingapan mo, piblasanda ka. Deng taong susuywan mo, ingatanda ka. Kailangan maging mabayat. Amen? Amen. Minsan po kayong metong baryo. At ilangapansin metong matuwa. Matuwa na yung matuwa. Mag-90 siguro. Pero ining matuwa ngayon alay pa sakit. Diretso ya patalakad. Masalaya pa mata, masalaya pa balugbog, alay sakit, makapag-obray pa kimbalena, yandili, layang abe, milalabas siya. Kutanda rin tao, apo, nang sikreto mo ara. Naman sabihan. Pero apansin da, balang Domingo, kay bat ng sinimba, mamakuya. So magtakala rin tao.
Ngara. Kagalang atin yung kabet. Kagalang atin yung inuman sikretong panulo. Tabalo. Kagalang atin yung gagawa na liwa. Hokus-pokus. Kagalang. So, mimisip lang. So, yung gawa na minsan Domingo, pasikreto ding tikyan. Iapu. So, sinimba iapu. Kay ba't ng sinimba? May ngargayang mapilan na gamit. Kay ba't linwal miglakad. Tikyan de rening mapilan kabaryo. Tikyan de. Tahimik. Kay ba't yung gagawa na palang apo, yung pupunta na, kahit ang sumangi da baryo, ating mas matuwa kaya. Mas matuwaya kaya. Alam mo naman lilingap. Yung gawa ng apo, maski minsan parumingo, paglinis na yung bale, diluwane, pagluto sa mas nanay malan, kay ba't patudurane. Kay ba't nanita, muli Ita, yung sikreto na, o ba't alayang sakit. Baka nining amanwanan ng ginong uluan nyo lang, aliwan tao. Uluan nyo lang. Sinawatan na kayong panulo Sinawatan na kayong panulo. Garay may COVID, kutnan nyo lang. Ay, sinawa na lang. Sinawa ng panulo. Alog na namo mga isnawak. Yeah. Yung kailangan tamo po, tender, loving care. Malugod, malingap, apamanese, king metong at metong. Amen. Panalangin tamo po ing pamanulo para karinggang taong pasaw kaya katamo, manyawad panalangin kaya katamo, manyawad lingap kaya katamo. Lalong-lalo na po karing kapatid damong mag-wedding anniversary, their 30th, Jerry, ampoy Helen David. Na sana bendisyonanon ng ginureng familyada. Para po karing kapatid damong mag-birthday, Jaime Evangelista, Clay Santiago, Bobet Cruz, Mary Avery Bolos, Yuna Claire Yoseco, Jose Lorenzo Sagmit, Jerlyn Bustos, Emerita Tungol, Aurora Giao, Mary Claire Maniago, Mylene de Los Angeles, Joros Rodriguez, Seth Owen Logrosa, Emer Cacho Gonzalez, Ronald Goodson de Leon, Felix Berto Santiago, ampoy Miko J. Garcia. Para po karing intensyon ng Joy Malang, ambo lingan at ding kayang familia. Para po karing kapatid tamong masakit, Jesus Tayag, Beth, Ethan, Ezek Razon, J. Soriano, Carmelita Esguera, Yula and Rebecca Tayag, Antonio Vianzon, at para po karing kaladwarari Nolasco Mendoza, Priscilla Aguilar, Generosa at Emmanuel Turla, Epifania at Domingo Carlos, Belarmino Ramirez, Ramon Ricafort Jr., Nelson Pardo Sr., at para po karing apostolado ning panalangin, at para kaya katamuan po nga tiyong eniketi, na manyawad pamanulo ibat king Diyos, para karing familia tamo, karing anak tamo, ading sablang kakaluguran tamong mituran COVID. Tahimik tala pong panalangin king Ginoo. O Diyos, ayib pami, dinan mo keng ganaka ampong kababan na makagawang lingap at pamanese karing kaparaming tao, lalong-lalo na detang ating kapanamdaman, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Amen.
Manalangin kay kapatid, baning kay katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapanin sa ning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligay ning kayang lagyo, king kay katamong ikasaplala at ning kayang Santa Iglesia. Oy paming miglalang, balikdan mo rening ain ay yang pamikya ka, ibat ka ring mangaya pabagi, pigkalub mo kaya kami. Iting Eucharistia yaing tanda ning labis-labis mong lugod para kaya kami, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatilia kaya kayungan, At keka, isipan niya at luguran ng Diyos. isipan mi at kayo, Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. iti karapat dapat at matulid. Tunay pinkarapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati o iba kapamilatan ng Kristong Ginumi. Kaya binayo me ing sablang bagi at dininan mo kengan dake king kaganapan na. Bistat man Diyos siya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan at kapamilatan ning daya ng mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yato. Uli nita, kambeda ring sablang koro ding angeles, daralit ming kaya kaligaya at ngamingan sasabi. Banal, banal, banal yaing ginu, Diyos amayupaya, mipno yaing banwa ating yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yaing daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. O Diyos ay pami, tutukang banal at buriming paramdam keka, ing kaming kapasalamatan. Daraon mila keka deting tinapempong alak, at aduan ming itubod me ing Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita, adaon mi keka, ing pigkalog mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo nala, king kayang tauling hapunan din kayang kakaluguran, kinuwaning tinape. Pepasalamat ya keka, pirasune, at binyene ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning apunan, kinuha na yung kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyan na yung kalis ka rin kayong disipulos nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ting kanakundaya. Ing daya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao. Banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niya iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo pong ining Ginoo, anya matulat ang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Iba, uling kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kekang dulang. Katmon mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang anak. Ginuala kang kakalinwan karing anak mo, adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na'y Francisco, kaya kaming Papa, i Florentino, kaya kaming Obispo, at panalangin mila, ding kaya kaming makatuwa, at ding kaya kaming miyang ubiye. Ganakan mula ding daralan kasakitan at lungkot,
ganakan mo ding Kristyano, no karin lapaman, ating sablang tao king mabilog ayato, lalong-lalo na ding masakit at ding pakakalolo. Maglapo kaming kapag mulalan, potang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ibang mayupayang tato, kagum ng Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, kingalangang ngini ponting metong a familia, abe-abe tamong may papanalangin king Dios, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ipami achubanwa, misamban yaing lagyu mo, datang ke kami ing kayarian mo, ipamintuaning loob mo. Ket isulip ang tipanwa, mipamintuan yaing loob mo. Ing kakanan mi king aldo, biemu ke kami king aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ding salami ke ka, antiing pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emu ke pay sa ulking tuksunune ikabus king maro. Ikabus mo kami o kinuking sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaw paning kaya kampak kalulo, para di kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Huling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, king alanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan, babya ko kaya kayo. Mo sa babalik din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kayong iglesia, at pamayapan mo yung pumbilog na nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatili sa nakapilan man kaya kayungan, at kaya ka anti. patula tayo pong ibigin ng kapayapan ng Kristo, King metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan, peace be with you. Kapayapan po. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ikang milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ikang milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. ini po yung ginutang Heso Kristo, yung Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, mapalad tamo'y tamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginuyak matampang tanggap kaya ka, dapat iyagkas miya ang amano mo at kumayap na ako.
bukas po ing fiesta ng Padre Pio. Pakisabi ko ka rin apostolado ng panalangin hanggang ditak mong bulaklak. Magsadiyata mo po para kening imahen ng Padre Pio. Simple mong bulaklak. Kaibat po Huwebes, yarin po yung misa tamo 5:30 ng gatpanapon. Yung tutukin naman pagpiestan tamo po is San Lorenzo Ruiz. Then katekistam po rin komi ilang mag-sponsor kaniti. So, ganang misa tamo po hanggang November 10, 5:30 ninggat panapon. October, aldol daw po yung misa tamo. Huling agkatanda ko po mag-rosaryo, kaniting bulan na ning rosaryo. Teta mo po, salamat po, talakad tapong ini, para king tauling panalangin. Minsan pa po, pasalamatan talat panalangin, denggang volunteers, sinaupnan din, deng Thursday group, dalakitan balo ko, ring night, sampung maidens, deng media, ampong mapilan ka ring CPC officers. So, gana-gana pong sinaup pintabi kang brother mo at king kaya katamong parokya. Salamat po kaya kayo. Para po kintauling panalangin, pausan tayo ing indo tamong Birhen Maria. Ba nakatang uluan karing sabla tamong sakit. Ba pong Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at yukeka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning boning at siyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Padre Pio, Ipanalangin mo kami. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. ating Ginoo manatili kaya kayungan, At keka antim. at bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos at din kaya kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamo mi daune, umaya kayo king kapayapan at mi papanalangin tamo po. Salamat King Diyos. May pabengi po, dakal po salamat king kaya kong pamanagon. Mimingat ko po potang muli kayo. Good evening po. Good evening mo naman po.